Belit Kodelero Nigo Abalemi Kurase Wodi Yagesusu Banyarakoba Kwenyorera Maigrio ao Kurase abo bisabe wizara y'uburemi Abanyarakoba wikena asensame yo Yagesusu gatia Maigrio ayo Banyarakoba bakwenyorera necinjira abaranyareko bakwemukia na komentari gesali cia avocado amabere nabuigo oburemi wechikawa gati yande amango muremi omuriki oitomirire mumanyi Banyarakoba wikena nase wodi Yagesusu na gutwarigana roboti rokobatia Buna enchere ya moyo gusira sekta y'uburemi ime county ya Kisii nigo abalemi kurwa asensemo ya Gesu banyora abageni batali babutambe kurwa service y'uburemi iliyokonyora obosemya nechinchira barabwatie iliyokora uburemi kibwikiranu anene bulia bubutugi na ase okonyora amabere uburemi bw'echa avocado cha has na boigo na matoke. Today, the water endorsement as against farmers, as our bonds, Nadich, by the former Nadich, who endorse some committees. So, about to the Rontora, about the Nuance Mora, Mumanyanga, project in Chivo Chaka, project in area Aringa Nadich, Awate CIG, one on which I got to neck FCDP, the unit project in here. Happy about that, and we might agriculture get involved. Agriculture is a devolved function in a county. And then you got to go kill a summon of Limuatoreta. I got Segesusu. You got to what over me, waiting any to what over me, Wamavere. Egati abalemi aboni gobesokiana kuyikiria ekyombekemo ekyukyalenge kulikia abalemi aso kubakonya ase byombe ase batanyorete kende gyonsi nase barure ogukura gocha sekta y'uburemi gocha kulingoria ebyombe binde bunebyo elyo abalemi konyora ehaki yabo. It was a white elephant. Tekonya ti bantu baitu bagesusu. Chibesa chia soete echiarenge chinyinge na abantu baminto nogenda bono igotare se project yonse ongoro kyombe kemo kegendete project nkeyo abantu baminto project yenyore gochaka ka kimurigere limo chora barayi bararete chibesa nkaga iga nadi barakonya abantu baminto ndembiro bitapene bitete bitanyorete na biro byo toko bisabera gochibosyo gaiga binyore na biro byo egere binyare kwegendereria Kubotikana na Gesusu gotwara ekrima likia mabere ekyo kyabeira sayo asegekani gobono abalemi basaba okora obutugi bw'ekyombe elyokonya amabere abo wetera asensemeyu ko bayimisa n'abalemi bagese mu bwatomokia mu madenso adie na yachetega. It is because ya our forefathers bakorete okumokiobo uburemi ande muroche society ne still value chain ya dairy. Iko value chain ya dairy era ndubate krimariga. Moche more tugechiombe, moto amabere, mwara abantu bachirega ba dairy board, unto chake amabere as from next month, earlier next month to late. Ase chingakie chonigo abalemi abubalenge no kugania guchiasa serikali ya county ya Kisii kubakonya elyobolemi kwimukira iguru elyokubakonya barobwo abanyene bari gotabo batorora chibusuro kiri kya kinene na kibwate ekiro nanda batoreka machine kandi gagagosia goseka korosia nonyene crisps twaroseli yange nonyene sanduku cyoko tobi twatobia tonelia angerende tonongo chisukuru ana twale gosabaiga aba obisa report yengi yago chi obisi naki ebyombe bichake oboya tawo sibole abago chorwa usabana mbaro wabisora bono basime kama tunda tonyale ko batokonyora matunda Golipotania egetaseni kya Ndizi TV kurwa ebunge nyali bali masaba ile taliane Mildred Momanyi.